Thank you very much. Can I just check that you can hear me and see me okay? Okay, thumbs up, great. Hey, thank you so much for giving us this opportunity to be with you today. Very excited to share with you some updates on Matterport and to share with you some exciting news as we celebrate our 10-year anniversary today. お招きいただきましてありがとうございます。いろいろマターポートのですね、最新情報をお届けするんですが、実を言いますと、本日ですね、マターポートは会社設立10周年を迎えております。Over the next few minutes, I'm going to share with you some exciting updates about our product development, some investments we're making in Japan, and share with you some more aspects of our future direction. 今日はですね、まず私どもの製品サービスのですね、日本語化等々ですね、日本のに注力していくというところをご説明していきたいと思います。そしてまたそれ以外の詳しいところもご説明していきたいと思います。To get started, some of you may not be familiar with Matterport, and so I wanted to just share some high-level summary about our company. And first, I wanted to, again, very happy to be with you today as we celebrate our 10-year anniversary today on June 17th. まずは企業のですね、概要についてご説明していきたいと思います。まずはじめにご説明したいのは、実を言いますと本日6月17日はマーターポートの会社設立10周年のまさしく当時でございます。We have seen continued adoption and growth of Matterport and digital twins around the world. And we're very excited to share that we now have over 250,000 customers who have scanned more than 5 million spaces across more than 150 countries. 私どものですね、事業もですね、拡大しておりまして、現在ですね、25万名のですね、お客様、企業、そして累積で5万以上のですね、3D のスペースがスキャンされて、150カ国以上のお客様に利用していただいております。And one of our most important markets is the Japanese market. And with that, I wanted to share with you some investments and continued focus that we're putting into to help accelerate and grow the Japanese market with you. 特に日本市場といったものは今現在非常に注力しているマーケットでございまして、今後どのような事業展開をしていくかというところですね、ご説明したいと思います。If you haven't had a chance yet, please go to our website and you'll see that we have now launched a Japanese version. It should default to your language browser, but if not, in the top right, you can select Nihongo and see a lot of our content translated in Japanese. 私どものウェブサイトの情報、今まで英語が多かったんですが、日本語化進めておりまして、多くのコンテンツはもうすでに日本語化されておりますので、ぜひご参照いただければと思います。In addition to this, we have also translated over 50 of our support pages, and over time we will continue to add more and more localized content to further support your business. 皆様方がマターポートをより簡単によりよく使っていただくためにですね、私どものサポートの資料、ドキュメント、マニュアル、そしてこの操作学習のですね、動画のようなものもですね、日本語化進めてまいりましたので、ぜひご利用いただければと思います。I would also encourage you to look at the Matterport Academy, where we have a collection of training videos, many of which have been translated with Japanese subtitles. The example you see on your screen is for a new feature that we recently launched called the Blur Brush. 例えばですね、この操作学習の説明動画を用意しておりますが、右側の方のですね、動画見ていただきますと、最新機能の手動のぼかし機能といったものをご説明している動画なども現在公開しております。In addition to that, we've recently launched a Japanese version of our Capture app, both for iOS and Android.
私どものですね、キャプチャー撮影アプリの日本語化も終了しておりまして、現在 iOS 版と Android 版、両方とも日本語化リリースしております。Many of you know Matterport for our heavy use and support in the property selling and leasing industry sector. But I wanted to also share with you some examples of how Matterport's being used across other industry verticals. 従来はマーターポートは不動産業に主に多く使われておりましたが、今これからご説明したいのは、実際にそれ以外の業種でですね、多く使われていることをご紹介していきたいと思います。We have seen some very exciting adoption of Matterport and 3D digital twins in the design sector, so architects, engineering firms that are using digital twins to enhance their value proposition. まず設計の分野において、設計者の方々、建築家の方々が、マーターポートを今、大いに活用していただいているというところをご説明したいと思います。Other areas include construction, facilities management, property management, and one of the more interesting and newest areas of expansion is into the insurance and restoration vertical. 次に多く使われているのは施工建築の分野におきまして、マーターポートを使われております。その次に、最近で言いますと、ファシリティマネジメント、運用管理においてもマーターポートは活躍しております。最近ですね、徐々に出てき始めているのが、アメリカでは保険業、そして、修復ですね、住宅とか建物の修復のところ分野においてもマーターポートが、活躍しております。And certainly going well beyond just the residential and commercial property, we are now working with clients for industrial, manufacturing, retail, and a wide variety of different construction and property types. 従来のですね、不動産、そして商業不動産の業界のお客様以外にも、ファシリティマネジメント、製造、工業のですね、お客様にもご活用いただいております。I wanted to share with you just a few examples of some spaces that our customers have captured using Matterport that are not your traditional spaces that you may be familiar with. I'll keep going. And so here's some examples. In the top left, this is a 18-story, it's like the Bank of Italy, 18-story construction site, fully captured with Matterport, and you can see the beautiful dollhouse view. 例えば、一番今、左側の方の建物、18階建てのですね、イタリアの建物でございますけれども、ドールハウスですね、立体図が非常にきれいに、マーターポートのカメラで撮影されています。The bottom left example is from an automotive manufacturer in China, where we scanned the entire production facility. This is an electric car company, and it's everything from general assembly, paint, weld, the entire campus. 左下のですね、画像は、これは中国にある電気自動車の製造工場のプラントでございます。すべての工程の行う工場ですね。こちら側の内部をですね、スキャンしております。The center top is an example of an electrical substation. We also have a lot of telecom companies using us to scan remote sites and their infrastructure facilities. 中央の上の画像でございますけれども、これは電力会社、そして通信会社さんが実際に送電とか、そのあたりの施設を、業務用に撮影しているという例でございます。The bottom middle example is a tunnel network in Finland. I've taken a snapshot of the aerial view, the kind of floor plan view, as well as an example taken from the tunnel itself. 少々見づらいですけども、中央の下側の方なんですが、フィンランドのですね、これはトンネルでですね、撮影でございます。上半分が実際に、トンネルの全貌ですね、をドールハウスで撮ったものと。で下の方が実際にウォークスルーの画像が、
現れると思います。The top right is an example taken from a super tanker or cargo ship. This is the engine room where they're using Matterport to help with training and staff onboarding as well as facilities management. 右上の方はですね、実際に大型のタンカー船のエンジンルームになっております。機関室になっております。これはですね、いわゆる乗組員の事前の教育、そしてファシリティマネジメントで活用されております。And the bottom right is an example from the insurance sector where this unfortunate home had a fire and has been captured with Matterport to help with the claims process. 右下の方はですね、実際に、これは保険業で使われているんですけども、これは火事にあったですね、住宅のですね、鑑定をするために、その、状況をですね、マーターポートで撮影して、それを提出、保険の申請に使うというものでございます。Very quickly, just to highlight some of the exciting international brands that we're working with. As mentioned, we have more than a quarter of a million customers using Matterport, and some exciting big multinational corporations from the US, Europe, global brands, and of course here in Asia as well. 世界でですね、多くのですね、お客様にご利用いただいています。25万ユーザー様ですね、企業ユーザー様に、使っていただいております。Since our audience is very focused on the AEC industry, I also wanted to share some examples of how clients are using us specifically in that the design, build, and operate aspects. 今回ですね、お越しのお客様は AEC の業界のお客様だと思いますので、マーターポートのですね、AEC の取り組みのですね、ところにご説明したいと思います。Okay. One of the areas I wanted to highlight is more and more of our clients are using Matterport to support in their Autodesk usage. So you can take the 3D data assets from Matterport in what we call a Matter Pack, and with that, put that into Recap and then into Revit to drastically accelerate and improve your move from a scan into BIM or scan into CAD. どのようにしてマーターポートのですね、技術が BIM、そして建設業の方に使われているかというと、一旦ですね、マーターパックというような、いわゆる点群データ等々にですね、書き出していただいて、その点群データをオートデスクのリキャップを通して、中間変換していただきまして、その次にレビットの方に持ち込んでいただくということが主に行われております。We also have an integration with BIM 360 so that you can directly view your Matterport 3D digital twin within the BIM 360 portal. オートデスクの BIM 360にもですね、連動しておりまして、モデルをですね、マタポートのモデルをですね、BIM 360のインターフェースのところで、表示していくということが実現しております。I'll quickly go into a few examples of how our clients are getting value or leveraging value from Matterport into their business. The first example is in the design phase. Here, using Matterport, our clients are able to quickly go on site and capture the as-built of a site that may be scheduled for construction or remodeling or retrofitting. まずですね、一番多く使われている例なんですが、設計の段階ですね、フェーズでですね、マーターポートはどのように使われるかというと、実際に建設途中のですね、ものをですね、撮影して、進捗を確認しながら、そして、それを記録していくというところで主に使われております。Can use the 2D and 3D data assets into CAD, into BIM, as well as using the high-resolution photo imagery to get a virtual walkthrough and engage a broad set of stakeholders without physically needing to get on site. マタポートから生成されるいわゆるウォークスルーの情報を使って、いわゆる物理的にですね、現場に行かず、関係者の皆さんが内部をですね、確認して討論することができる。そして、もちろん生成される 3D のデータ、等々をですね、他のソフトウェアに持ち込んで、それをシミュレーション等に使うということをですね、行っております。
The benefits for our design professionals is that you can reduce time in doing the design aspects. You can increase stakeholder engagement, improve productivity, and we're seeing just tremendous value and ROI for this use case in particular. 設計者の方々にとってのメリットというのは、マーターポートを使うことによって、やっぱり生産性を上げる、そして、時間の短縮を行っていくと。そして、関係者の方々が、簡単に、そして短時間でですね、確認することができるようなメリットを享受いたします。This is often taking that design work from days down to hours. And again, we have some case studies that we can share later where clients are talking about the types of savings that they're realizing. 設計者の方々がデザインするにあたって、従来ですと何日もかかっていたものが数時間で済むという時間短縮につながっております。後ほどまたいくつか例をご紹介いたします。With the construction professionals, we are seeing a large adoption of using Matterport to capture the site documentation throughout the construction or build phase of the property. 施工と建設の段階ではですね、いわゆる施工の段階でですね、のキャプチャーを取っていくということが行われています。And this is enabling our construction clients to be able to do virtual site visits, allow a larger group of stakeholders to get virtually on site without physically needing to travel. This is reducing errors, reducing downtime, and also for milestone-based capture. So capturing key milestones throughout the build process for your site documentation. 先ほどと似てるんですけども、関係者の方々がですね、実際に、現場に訪れることなく、実際に進捗を確認しながら、例えば問題がある箇所、そして手直しが必要なある箇所などをですね、現場に行かず、それを確認し、それを指示を与えるということが可能です。そして、建設プロジェクトのマイルストーンをですね、定期的にそれをドキュメント化していくということが可能になります。The digital twins that are captured can also be used as a handover document to the building owner at the end of the project as well. 最終段階ですね、竣工時には、竣工途上として、その様々なですね、途中結果、そして最終結果のデータをですね、渡すということが可能になります。And of course, the benefits here are plentiful. This is reducing cost, increasing productivity, streamlining workflows, and creating just a more engaged experience for the broader stakeholders during the construction phase. はい、建設の工程のですね、段階で実際にマタポートを使うことによって時間の短縮、効率化、生産性の向上といったものが得られます。This probably goes without saying, but given that we are living in a travel restricted, due to COVID, having this ability to virtually get on site without needing to travel is certainly unlocking great value for customers all around the world. ご承知の通り、コロナ禍にございますので、現場に物理的に行くというところがなかなか難しい状況でございます。よって、このような技術を使って、リモートで誰でもがそこに行かず、確認することができる、作業をすることができるというのは非常に有益なメリットだと思われます。The last section we want to go to in detail is with operate, so facilities management, property management. In this sector, we're seeing a lot of clients leverage Matterport's digital twins to help capture the existing site conditions and add into this site documentation, certification certificates, lots of content added into the model to make it a much more valuable asset for your facility management teams.
次にですね、いわゆる施設の運用管理にて使われているところをご説明していきたいと思います。このようにして実際に空間をですね、撮影し、そのモデルに対してですね、付加的情報、例えばマニュアル的なもの、そして認定書とかですね、そういったものを追加することが可能です。And the benefits here are plentiful. We're seeing improved communication, reduced downtime, onboarding and training for staff, using this as a continuous asset for that, and certainly being able to more effectively remotely support facilities using a digital twin in that process. このようにしてマーターポートを運用管理に使うことによって、例えばファシリティマネジメントの現場の方々の教育、実践教育ですね、ことに活用したり、または実際にリモートでですね、様々な指示管理等々をですね、行えるといったことがメリットになります。That's a good segue into a new feature that I want to share with you today called Notes. This has come out of the request from both the construction and facility management client sector. 次はですね、建設業界、そして、施設の運用管理のですね、ファシリティマネジメントの業界のお客様からのご要望をですね、実際に機能に落とし込んだところですね、ご紹介したいと思います。ノートという機能でございます。Notes is a new feature that we'll soon be launching that enables you to collaborate with fellow users by creating basically a threaded message inside a note, which is similar to a matter tag. But in this case, I can actually tag individuals, add content. The individuals who I tag will get notifications, and you basically can have a threaded conversation about a particular item with or aspect of the space. ノートという新しい機能はですね、まだ開発中で近日公開でございますが、この機能は従来のマータータグのような機能に似ているんですが、違いはですね、実際にそのメモ書きのところにですね、誰宛てに出しているものなのか、その方の返事とか、その返事のスレッドですね、等々を入力、そして見たりすることができます。As you can see in the screenshot, in this case, Hawken has tagged Sarah Parks, asking her what type of table we should have here, has added in some multimedia content, maybe it's some examples of different tables, and now Sarah's going to get an alert. She can go in and she could add comments, she could mention when it's completed. Again, now being able to do this all within the Matterport space. このスクリーンショットを見ていただきますと、例えば真ん中のですね、ノートのところに、送信者の方、ホーカンさんがですね、サラさんにですね、メッセージを出しています。で、そのメッセージの右側の方ですね、右側のところにですね、実際に、サラさんがその静止画像とか、そういった補足素材をですね、掲載して、その際にですね、そういう返事とか、そういったものが発生したときに、実際に当事者の方々にメッセージ、アラートが飛んで、またやり取りを進めるということが可能になります。We have realized as we continue to expand globally and into new industry verticals and expand the applications of Matterport, it's getting more difficult to keep up with all of the feature functionality requirements. As a result, we have recently launched our developer toolkit, opening up the opportunity for our customers, partners, and third-party developers to build applications on top of Matterport. 様々なですね、業種のお客様にマーターポートをご活用いただくようになりまして、そういったお客様からですね、数多くの新機能のご要望とか、カスタム機能のご要望をいただいております。なかなかすべてのものに対応することができませんので、マタポートはですね、開発者向け環境、ツールのご提供を開始いたしました。これにより、
個々のニーズですね、個々のお客様が持っている個々のニーズをですね、対応するために、機能をですね、独自開発していただくということが可能になりました。We are very excited about this new development, and we already have more than 400 developers around the world, including many in Japan, that are using our development toolkit to expand and extend the value of Matterport. すでに400社以上の開発会社様がこの開発向け環境を使って様々な機能を拡張しております。特に日本のお客様がカスタムのご要望が多いので、日本の開発会社様ですね、クライアント様が多くございます。And this includes our partners, Living CG. その開発者の中には、今回の主催者であります、リビングCGさんも含まれております。I'm just going to share a few examples of how the developer toolkit is enabling and extending new functionality for our end customers. これからですね、実際にその SDK 開発環境を使って、どのようなものが開発されているか、開発できるかというところをご紹介していきたいと思います。This example just shows how you can programmatically manage the matter tags. So rather than going in to the workshop and editing, you can actually manage your matter tags programmatically. And this includes pushing and pulling information triggers from matter tags. So no longer are they static asset tags in the model, but you can actually have a more dynamic engagement with their matter tags using this part of our SDK. まずはじめに、このマータータグのですね、従来の機能をですね、より強化する機能のところをご紹介いただきたいと思います。従来ですと、マータータグの情報といったものは、静的で、手作業で内容を入力する、変えるといったことが必要でしたが、これがプログラムを通してですね、動的に内容を変更したり、更新したり、または情報をですね、プッシュ、プルという形で、双方向で情報を流すといったことが可能になります。また、インタラクティビティもございますので、何らかのアクションがですね、ボタンを押すとか等々があった場合は、それがバックエンドの方に流れていくという仕組みを提供が可能になります。Two more examples. Here you can see a security company using Matterport where they've taken the field of view of a security camera and inserted that into a Matterport model to be able to give a visual understanding of how the security camera layouts would fit in a particular commercial or residential property. 見たれの例はですね、実際にセキュリティ会社等々で使われておりますけれども、どのようにしてその監視カメラがですね、どのあたりまでカバーできるか、見えているかというところをですね、シミュレーションする例となっております。And the example on the right is a great illustration of inserting live streaming video into your Matterport spaces. 右側の例は実際に、ライブの動画ストリームをですね、Matterportのコンテンツの中に掲載すると、表示するといったことの例になっております。Two more quick examples. Here at the top, you can see that where we've integrated IoT device data, so dynamic data that's overlaid on top of Matterport to create a visualization of your IoT sensor output. 上の例はですね、実際にMatterportのモデルウォークスの、コンテンツの上にですね、実際に IoT からの情報、データなどをですね、受け取り、それをビジュアル化すると、動的にしてビジュアル化して再生するということを実現しております。And the bottom example is an illustration from one of our partners that built a virtual staging application where you can drag and drop 3D data assets into your Matterport space to create a virtually staged experience for the end customer. 下のですね、例は実際に製品化され、私のパートナー企業が製品化しているバーチャルステージングの
機能でございます。3D のモデル化された、例えば家具などをですね、マーターポートのモデルの中にですね、挿入して配置したりといったことをもう実際に実現しております。Coming soon on our website will be a new partner platform page where you can learn more about various customers or partners who are building applications on top of Matterport. And this will be launched soon with continuously adding more and more partners into this exciting ecosystem of our partner program. 実際に、SDK の開発環境を使って、もちろん皆様が独自で、自社開発するということは可能でございますが、この SDK の開発環境を使って、汎用的な、サービスですね、機能拡張したサービスといったものを提供する会社様が多くございます。今後、そのような、製品を提供する、販売する会社様はですね、このパートナーというプログラムでですね、皆様方に、ご紹介してまいりたいと思います。That's a good segue into the last thing I want to talk about, which is the future direction of Matterport. Historically, you've known us for our dimensionally accurate virtual tour 3D models, but there's a lot more to what Matterport has to offer, and this is what you'll be seeing more of in the near future. では今後、マーターポートのですね、今後の展望についてご説明したいと思います。今まではマーターポートの技術はですね、空間を撮影していくという、スキャニングしていくというところの、次元でございましたが、Leveraging our Cortex AI engine, we will be transforming what used to be about transforming buildings into data into moving in the future where we will extend the value of your buildings. 今後はですね、私どもの Cortex の AI 技術などを駆使して、実際に撮影された空間のデータだけではなくて、それの中の、その空間のですね、情報に対して価値を上げていくということをですね、行っていきたいと思っています。The exciting opportunity here is being able to interrogate your 3D data assets and ask questions and extract information from them like never before. Some examples you can see on the screen here are examples of where we are working with customers to understand more and extract more value from their 3D models. 従来ではですね、できなかったいわゆる空間の中の内容を把握するということを実現いたします。例えば、広さとか、中に何があるとかというところにですね、そういった情報をですね、可視化して、統計化していくことによって、データに価値を持たせるというところに進んでまいります。So over the upcoming weeks and months, we'll be sharing more and more about our future vision and direction of the company as we have some exciting development planned in the near future. I would also like to add, if you're not aware, Matterport is planning for a public listing, and there's information about this on our website under the investor webpage. 今後ですね、このような私どもがいわゆる空間データのプラットフォーム会社になっていくという部分ですね、徐々にですね、ここ数ヶ月のうちにですね、皆様方にご案内していければと思っております。実を言いますと、私ども、マーターポートは、ナスダックの株式市場に上場する準備を進めております。詳しくはですね、IR 情報のページが弊社のウェブサイトにございますので、ご覧いただければと思います。So while we may be turning 10 years old today, this is really just the beginning for where Matterport is going and what you can expect in terms of extracting greater value from the built world. 私どもはもう設立されて10年でございますけれども、まさしく実を言いますと、これからが
私どもの成長していくステップの大きなステップになっております。そして、価値のあるですね、皆様方と一緒になって価値のある製品、そしてサービス等を提供していきたいと思っております。So with that, I will close so we have a few minutes for Q&A. And later on, in celebration of our 10-year anniversary, Seiki-san and our partners at Living CG will be sharing more about a special promotion that we are launching today. これからですね、質疑応答に入らさせていただくのと同時に、この質疑応答の後にですね、私どもの会社設立10周年を記念した非常に特別なプロモーションですね、ご案内をリビングCG様の方から行っていただけるものと思っております。Are there any questions that have come through, Howard-san? OK。それでは質疑応答の方に移らさせていただきたいので、細谷さんお願いいたします。はい。1個ですね、質問が来ております。質問ですね、天井高は何メートルまで撮影再現可能でしょうか。大きなお寺の補修の際などですね、使えるかという質問でございます。はい。So there is a technical question from the audience. The question is how tall can our Pro 2 camera scan in terms of the height? For example, they would like to scan a temple which has high ceilings and high walls for a renovation project. Right. Will our camera be able to use for such project, restoration project? Great question. So I'll answer it a couple different ways. As folks may know, there are a variety of different cameras that are compatible with Matterport. Each camera type has a different set of use cases. So the Matterport Pro 2 camera, which is a true 3D camera, and correct me if I'm wrong, Howard, I believe its optimal field of view is around 5 to 8 meters, is its kind of optimal capture. It will capture beyond that, but I think that's the optimal. When you're looking at something that has very high ceilings and you need higher dimensional accuracy, and I think one thing, sorry, I'm going to give you all the information, then you can hopefully translate it. Is it about a visual inspection or is it about the 3D data assets? Because the visual inspection is not limited. Obviously, it can see basically as far as the eye can see. But the 3D data assets are I think it's optimized within about 5 to 8 square meters. The other side, and I'm sorry, I'm giving you lots of information, Howard. The next thing is we have clients that will actually do scan points at various heights. So you could put the Pro 2 camera on an elevated platform and scan. So you could have a capture at the ground level, a capture at 5 meters up, and then even higher up beyond that. So we do have clients that will do that. So you can do multiple heights. The other option is using the Leica Geosystems BLK 360, which has a longer field of view. I think that's capturing 15 meters, if I'm not mistaken, in its capture. It could even be higher than that. まずはじめにですね、どのような、次元で、いわゆるこの再現したいのかという部分ですね。例えば、ウォークスルーで中を確認、ビジュアルで見るという次元なのか、または 3D でスキャニングをして、いわゆる点群データを出して、それを使いたいのかによって、多分これ2つに分かれると思います。まず前者のですね、ビジュアルで見る場合は、これはあくまでも写真画像でございますので、距離といったもの、高さといったものは無限にこれは画像ですから見えるわけです。で、なので、画像だけでチェックすると、画像を見ながら修復箇所を確認したりとか、どういう状況になっているかっていう部分であれば、これはもう距離はあまり関係ありません。そして、ただし、いわゆる立体像ですね、点群データに出して立体像を使いたいと、データを使いたいという場合は、
マターポートのカメラですね、だいたい5メートル前後にですね、その赤外線の照射が、いわゆる赤外線が飛んでいきます。ですね、飛ぶことができます。なので、そういった意味においては、天井高があまりにも高い部分ですと、照射が足りない部分ですね、距離が足りない部分ございます。なので、その場合はですね、実質上ですね、2つの方法が取られています。カメラを実際に、三脚、いわゆるその背の高い三脚とか、または台に乗せて、高さをどんどんですね、上の方向でスキャニングしていくというのが、まずこれ1つ目の方法論。2つ目の方法論というのは、今回もこのイベントに参加していただいております、ライカジオシステム様の BLK360 を使って、スキャニングするということが、よく行われている、次のオプションになります。ライカさんの BLK360 を使いますと、多分確か15メートルぐらいまでは、スキャニング可能になりますので、そうしますと、寺院のようなですね、天井度が高いところですね、やっても問題ないかなと思っております。ありがとうございます。それでは、もうちょっと次の質問が来ておりまして、設計図などですね、データに取り込んで、3D メッシュデータを作成することもできるんでしょうかという質問が来ております。もう一回言います。So the next question is, can our platform import site plan from a construction site plan data and then create a 3D mesh data out of it? Right. Yeah. So the way that Matterport works is we specialize in capturing the built world, and Matterport spaces or models need to be captured using our capture app. So we currently don't have an option to say import a CAD file or import something and then create a Matterport model. Currently you need to create the Matterport model using the capture app. From that, you can extract and build a floor plan and the 3D data assets, but not the other way around. はい、まず、マーターポートのですね、技術、製品コンセプトが実際に実空間を 3D スキャニングして、それをモデル化していくというワークフローでございます。残念ながら、設計図データなどですね、インポートして、それを3D メッシュ変換するといったことは行えないですね。ただし、私どものカメラ等々でですね、スキャニングしてデータ化して 3D 化メッシュ化することによって、そこから、逆ですけども、天狗データとか、その他のデータに書き出すことが可能でございます。はい、ありがとうございます。またちょっと質問が来ております。ちょっと先ほどの天井系なんですけど、天井等がですね、ドールハウス上にですね、移ってしまう際に、編集で消せるような仕様を導入する予定はありますかというところです。ドールハウスの上に移って天井等ですね。はい。Okay. So the next question, technical question is about the dollhouse. If the dollhouse displays the roof of a particular floor, will we have any new features in the future of sort of deleting the trimming off the roof? Yeah, so it will be trimming off the horizontal. Yeah, trim off the horizontal. Yeah, the Z-axis. Yeah. Yes. The answer is yeah. We are working on that. In fact, I was hoping to be able to share an update on that today, but it's in our development pipeline, and it's something that we've heard in the past. We will have that capability in the near future, and I've seen it in our development roadmap. So I can't commit to a date just yet, but it's something that we know has been asked in the past. It is technically very complex to do that, but we are making incredible strides to be able to
to give a yes to that answer. はい。そのご要望はですね、非常に多く、もう何年前からいただいておりまして、ただ、非常に技術的に難しい、実装が難しい、機能でございます。ただ、ご要望が多いので、私どもすでに開発に着手しておりまして、近いうちにですね、良い報告ができるというふうに思っております。It's basically, I'll just add one thing to that, Howard. It's, you know how we have the trim tool now in Capture. The idea is that we take the trim tool into, we could do that in Workshop, but also do it at the horizontal, the Z-axis, as well as the vertical. はい、今はですね、そのいわゆるトリムの作業ですね、はですね、キャプチャーの撮影アプリの方で行っておりますけれども、それをワークショップ、いわゆるクラウド側の編集画面で、行えるようにというふうには考えております。ありがとうございます。ちょっと時間的に少しだけあと1個だけ、質問を取り上げたいと思います。マターポートで取得できる点群データの精度、密度などはですね、使用するカメラ、なので、BLK350 とかマターポートカメラに依存するという認識であっていますかという質問ですね。So, another technical question. About the point cloud from Matterport, will the density of the point cloud depend on the camera used? For example, if it were Pro 2 versus a BLK, what is the sort of the is there any difference in using in the point cloud mesh? Yeah, this is a great question. So thank you for this question. There's a couple ways to answer it, and this may be one where we want to find out who asked the question and take it offline. But let me start. So yes, the camera that you use will have an impact on the density of the point cloud. So the BLK 360 does produce a higher density point cloud than the Pro 2. But the other thing I want to highlight is that the Matterport, when you download that, that's actually a decimated point cloud, meaning that we have stripped away some of the detail in order to make it lightweight, because it's quite a lot. It can be quite a large file. We will be launching soon a ability to get an undecimated point cloud, including an E57 file format. So this is why there's a couple different ways to answer this question. Howard, if you want, why don't you answer based on that, and then if we can, follow up with this customer or through Living CG, and we can communicate more about the E57 file format and some ways in which we can get a higher density point cloud, regardless of which camera you're using. はい。おっしゃる通りですね、実際に、BLK とマーターポットのプロ2のカメラですね、でスキャニングすることによって、点群のデータの精度といったもの、密度といったものは異なります。まずそれが一つ。ただし、マーターポートのマーターパック機能で書き出される点群自体はですね、ある程度、いわゆる軽量化するためにですね、間引いている部分がございます。なので、その実質は、いわゆる BLK 等々から書き出される生のですね、点群と比べると、それはもうやはりそこで差が出てしまっているという部分があります。で将来はですね、違ったファイルフォーマットですね、E57 の方にですね、書き出するような予定になっておりますので、違った形でですね、いろいろ解決できる可能性があります。必要であれば、これまた別途、リビングさんとして、その質問されたお客様に対して回答できればと思っております。ありがとうございます。まずちょっと質問があるんですけれども、ちょっと一旦ここで区切らせていただいて、まだ投稿していただきましたらですね、後で回答させていただければと思いますので、一旦ここで区切らせていただきます。で、ちょっと先ほどですね、ブルースさんの方から、ちょっと特別なキャンペーンをということで、私もいきなり先ほどですね、ブルースさんから直接聞いたんですけれども、今日の6月17日から開始ですね、になっておりまして、これが6月の26日、6月26日の23時59分締め切りなんですけれども、そこまでにご注文いただいた方にですね、ちょっとブルースさんの方から特別に、
値引きというかプロモーションのですね、をしていただけるということで、$1000ですね、こういったカメラの定価からですね、$1000、値引きが入るということで、いまだかつてない、もう今後とも出てこないと思うんですけれども、そういうキャンペーンをブルースさんの方からプレゼントしたいということでですね、10周年記念ということで、ちょっと話が来ております。なので、この期間の間にですね、当社の方にご注文いただければと思います。ちょっと23時59分までにちょっとまた本国の方にですね、報告しなきゃいけないもんですから、実際はですね、実情23時59分に入れてもですね、ちょっと厳しくて、もう少し早めにですね、おっしゃっていただいて、私の方が米国の方に報告するとですね、その特別なコードが発行されますので、できるだけ早めにですね、ご注文いただければと思います。ブルースさん、ありがとうございます。